Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja face to face, yáni muámuikká programot kessú zoruri hotá tozkara goríbolla onorár muúntu aró ek motto házir óiyi. Aijja añárár fúañti studiot zibá asé híbar taarifor zorurot nái, onorá beggúne híbare sinó. Baade yó aññí zodi baiththát foriso didde óile Ruáingga Vision, Ruáingga Projector bani, héndilla aró oinno koumi project ókkol átot loi muúmikká zatte Muhammod Nur sáb. Ji Muhammod Nur sáb, onoré aijja face to face programot estekbal gorá zar, ar añárár fúañti thaim dódde yíanolla cúkuriya yó gorá zar. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah, jazakallah. Walaikum assalam. Ji, onottú foila cúrur mazé zainto mone hoódde yían óilde, one hoyek mac age Malaysiattú kessú moksód loi niyolila, moksód hín fura goríbolla buli one Japan, Saudi Arob, Turki loi edde European Unionor hoekkán decót mazé sófor goijjó dé dahá giyé. Sófor iín ki one beraitó zaibolla goijjó dé, náki iínor fisé kessú koumi moksód asé, yían zodi buzái di faródde óile. Ji, foila cúruttu Allar cúkuriya, yar baade añárar, hás gorí Ar Visionor beca beci cúkuriya. Ar Vision aññí neli baade, aññí moujud no tákon baade yó zedukkún kemerar fisóttu manúic asé, zedukkún kemerar muúntu ham gorér, itará beggúnoré cúkuriya zana zar, kiyólla yíanoré cúndor gorí ekkán sámaliyóre, ekkán koumor amanot, koumor ekkán platform, yíanoré muúmikká loi zadde yíanolla buli. Ji. Ar zibá niki bout zagar mazé za giló, Japan lóti cúru goríyoré, Saudi Arob, héntu ar moto Europor mazé, héntu Turkit, wagaira wagaira. Te iínor ekkán beci, fottí zagar ekkán ekkán alok alok moksód. Bilkul. Ibá planning gorá zadde beci deri ór. Ji. Yíanor mazé hás goríyoré mouka yíanor mazé yíano hoibolla saiyum de ki muúmikká zaiyóre Rohingya Vision hoódde ibá kiyólla start gorá giyé, ar ibáre Rohingya Vision nam kiyólla diya giyé. Te iín ekkán fottí uggwá zenan ekkán boro moksód asé añárar, bilkul, boro moksód híanor ekkán hissá iín beggún. Ji. Zenan niki dhoóñr añárar ekkán nozoriya asé, vision asé, yíanor ekkán hissá. Te héçe bútore Japanor mazé kessú university loiyóre ham goríbolla giyílam, Rohingya projector babote. Héndilla hoggwá projector or ham gorír, zendilla niki uggwá Rohingya Vision asé Allah dile, zibá uggwá koumor ekkán platform, bilkul, ar zará boiyóre ama hotá hoi farir. Héndilla Rohingya Football Club, zibá niki uggwá koumore uggwá kúci dibolla, ar bol kélar namor mazé, duniyar mazé Rohingya namore rocon goríbolla buliyóre, bilkul, for goríbolla buliyóre uggwá project asé. Héndilla, ki hoóde, Rohingya zubanor uggwá project asé, híba yó beci kamiyab óiye, Unicode or mazé foóñicce, Unicode ottu foóñsi ehón Google óite dhoóñr dhoóñr company ókkole adopt goríbolla buli ham gorír. Bilkul. Híba uggwá project asé. Ji. Tarfore ar uggwá óilde Rohingya Archive, zibár mazé Rohingyare zendilla gorí zulum gorér. Te íba uggwá añárar noya project, gelde 2 bosór lóti cúru goijjí, íbare e bosór lóti añára publicly discuss gorim, aró, ji, bútore detail discuss gorim. Bilkul. Héndilla Rohingya project, zibá niki añárar sobse boro project, zibá niki aiyédde 30 bosórolla, aiyédde 50 bosórolla ekkán koumor ekkán nozoriya, koumor ekkán vision dibo íba. Tarfore Rohingyar uore uggwá film boner, etodin fán zedukkún film boinne hín beci issá mani baiththá goríyoré news channel or mazé, ji, uggwá report hísafe banaiyé de, ji, uggwá cinematic film, cinema r mazé zade héndilla íba uggwá film. Ar film íbar main moksód óilde ki buli hoilé Rohingya zedukkún yar agottú documentary goijjé, iín óilde Rohingyar dukkór kahani hoiyé de. Ji, ji. Lekin yíanor mazé ummid dahá no za, duk faiyé, moijjé, haitté, ki, muúmikká ki gorá foré de yían jinis nái. Íba, ji, foila film zibár mazé ekkán añára ummid daháibolla. Ji, bilkul, endilla óile one zibá sófor goijjó, iín beggúnor fisé ekkán ekkán moksód, dhoóñr dhoóñr moksód asé de dahá zar. Bilkul. Héçe bútottu one ziín projector, ziín hamor one nam dóijjo, incállah añára, ji, zeddúr fari eddúr baiththá thaimor mazé iínoré tozkara goríbolla kucíc goijjúm. Héçe bútore onor ekkán añáttu yían zainto mone hoódde, Europot giyó de héçe, Swedenor mazé giyó, uggwá Swedish production house loi uggwá Rohingya filmor babote one hotá hoiyó. Lekin film íbar bútore ekkán hotá hoiyó de revolutionary idea. Yáni enkalabi idea loi film híba goríbolla sór. Yían ki? Enkalabi idea híbar mazé kiyólla alok gorí ar onor eddúr zoruri óiye film híba? Ji. Toi zedukkún project asé, iínor ekkán moksód asé. Ar moksód hín beggún zaiyóre ekkán boro moksódor mazé zaiyóre connection óde. Bilkul. Zendilla niki tuáñttu ekkán building banaibar somot mazé foila block loiyóre cúru goríba, tarfore block baade héçe bútore soriya dhála foribó, héçe bútore ekkán ekkán jinis hín beggún add goríyóre uá zaga uánor mazé foóñsa foribó. Bilkul, toi bilkul. Añára tukka tukka ham gorón, iyór mazé hodún ham, uór mazé hodún ham, zodi ín zodi beggún zaiyóre join goríyóre honó ekkán jinis no bonodde óile, block no bonodde óile, ji, muúmikká zaiyóre, Te iín beggún zeduggún project gorír, iín beggún uggúa lamba aiyédde 10 bosór, 20 bosór, 30 bosóror plan. Sirif hotá hoiyóre noó, iín bakaida project ore foundation di, iínoré buniyad dali, iínoré alhamdulillah, mani gas fuçai, iínoré mumikká loi zai. Te revolutionary idea hoóidde ki buli hoilé, Rohingya to beca beci duk far. Dukór kista beggúne hoi fare, te yíanoré añárattú ek repeat gorá no foré, hodún duk faidde yían. Hotá hoó foredde ki, añára ki hañdi hañdi tákiyum, ke añáráre maijjé, añáráre dóijje, añáráre haitté, yían ki hoi hoi tákiyum. Toi añáttu uggúa gura táke dile hás gorí hotá accíl de. Ziyán mojlisor mazé zai Rohingyar, mojlis yíanor mazé hotá sole hámica. Yían óilde ki añáráre Bormaye maijjé, añáráre eén goijjé, añáráre eén goijjé, ite eén goijjé, ute eén goijjé. Toi añí sual fusal loi de, ite eén goijjé, ute eén goijjé. Tuñí ki goijjó? Bilkul, añí ki goijjí? Tuáñr zoriya ki óiye koumolla buli óre? Hotá yían fusal loi de, arekkán sual fot óiye. Híba ki goijjé, añí ki goijjí? Añí ki goijjí, bilkul. Añáttu ki gorá foredde, añí ki goríyum de. Yían ekkán hotá óre aiyóre, toi endilla fottí Rohingyaye zettót ehsas gorá foribó, ehsas gorí faribó, uitará de iín goijjé, lekin añára ki gorír, añí ki gorír, ubaye ki gorír. Bilkul. Iín beggún, toi ibár mazé jinis yían dahá zai, daháiyum de ki buli hoilé, ke Rohingyaye gura gura project loiyóre koum ibáre soitto san gorí félai de, iín amade keéngorí join gorér. Media platform banaiyé. Dóro, 2012 mazé, 2012 agottú añárattú honó media no accíl, cóñço moço website accíl. Bilkul. Lekin uggúa koumoré Rohingya zubanor mazé buzáibolla honikka no accíl. Toi ar visionor buniyad dali baade aijja hoduggún media ókkol alhamdulillah añárattú óiye. Bilkul. Ki blogger boinne, video blogger boinne, YouTuber boinne, bout dilla jinis ókkol boinne. Toi iín ekkán añárar bútore uggúa koumor mazé ki óiye, uggúa revolution foida óiye, uggúa enkelab foida óiye. Bilkul. Beggúne news dórer. Toi Bormaye yar agottú añáráre zulum goijjé, lekin 2012 baade zibá zulum goijjé, ibá taralla buli mane monga fori giyói. Bilkul. Ibár mazé tarare añára duniyar mazé ki hoóre biyosto gorí félaiyi. Accá, yar baade añára uggúa futbolor uggúa jinis kúlilam. Toi futbolor ibá aste aste hon dóro Irelandor mazé, Amerikar mazé, fottí zagar mazé futbol kélaito. Lekin uggúa ettehad cokolor mazé, uggúa koumi cokolor mazé no kélaito, lekin ehón ibá koumi cokolor mazé agiyói. Bilkul dahá zar. Héndilla zibá naki giya asé, añára archive or hotá hoóir, Rohingyare beci zulum goijjé, zar zar boitte te video tuille, e video inore honikka zoma no gore, video inore evidence hísabe honikka no raké. Ji, ji. Añára zibá naki project gorir, Rohingya archive or nam loire, híbar mazé e video e hone maijjé de, hon zagar mazé maijjé de, hotúnor mazé maijjé de, kiyólla buli maijjé de. Ji, ji. Hínor uggúa data, zibáre metadata buli hoó. Ji, incállah, añára archive inor babote hotá hoiyum, endilla óile onor film ibá beci zoruri óiye de, kiyólla hoilé añára, ji, añárar zin ham gorir, añárar bútore yó sirif magir di no, añára duk fair di no, añárar bútore, exactly, añára daháibolla, ji. Rohingyar bútore manúic asé, bilkul. Rohingyar bútore fuain foida óiye, ji, ji. Rohingyar tokdiror de mustokbolor bodolibolla. Bilkul, incállah, one zin idea ókkol, zin hotá ókkol hoór, in beggún kamiyab óibolla añára dua gorir. Toi híyanor fúañti arekkán zainto mone hoó de Swedenor baade híyantu Netherlandor mazé uggúa Tilburg University, dhoóñr university Netherlandor, híyanor mazé uggúa workshop goijjó de dahá giyé, ji. Zibar mazé bout dilla onora topic ókkoloré mocuwara goijjó, híyan zodi ekkán baittam mazé buzái di faro. Toi híya baade ziba Tilburg University asé, íba uggúa hissa, ziba Japanor mazé gorá giyé. Ji. Toi Netherland hó, híyanoré Holland hó, exactly. Hollandor ekkán cóor. Tilburg. Ji. Toi héçe zaibar agottú, of course, dóro Amsterdamor mazé añárar zeén niki Rohingya báiyain ókkol asé, tarár hál obosta sailam. Bilkul. Héntu ar mota Hague hoiyére ekkán giya asé, ji. Zeçé niki añárar case soler, ICJ r case soler, ICC r. Ji. Hítarar zagar mazé yó zaiyóre, héçe añára kissú documentary uore ham goijjí, ji. Híyan korib release goríyum. Ji, incállah. Toi yar baade Tilburg University mazé za giyé de uggúa workshop goríbolla. Rohingya project ziba asé, híba loiyóre keéngorí óre añára e koum ibár do incállah ekkán koumor ekkán mustokbol ekkán gorí fariyum. Ji. Ar yíanor fúañti héçe kissú maincé, oinno oinno dece yíanottú kissú maincé Rohingya project ore modot goríbolla buli óre sar, kiyé demagi modot goríbolla sar, kiyé technology loi modot goríbolla buli óre sar, kiyé lobby loi óre modot goríbolla buli óre sar. Ji. E inore zoma gorí óre uggúa workshop goijjí, taki tará hondilla torika loi óre añárare modot gorí faribo de. Ji, ji, cúkuriya. Toi híyar baade híyantu onora arekkán zodi sual zainto mone hoó de óile, one Geneva t mazé giyó, Switzerland or mazé zeçé UN or base asé, héçe endilla UN or body ókkol loi onora taallukat baráibar hotá hoiyó. Taallukat baráiba de híba hono ítarattú modot maiba de endilla, íbar hoó de shared vision, yani nizor nozoriyare share gorí aró mumikká zaibar hotá hoiyó. Incállah, añára yíanor babote hotá hoiyum, yíanor sual juwab mazé no goilibar agottú añára baiththá gorí uggúa break loiyum. Incállah, break ottu aái baade añára ziba sual goijjí Geneva r babote híbar juwab loiyum. Ji, añára aró ek motto wafes aiccí, ze yar age sual gorí gilam budi híyanor zodi añára lattar mazé saite óile one Switzerlandor Geneva-t giyóde héçe UN or ziyán niki main base asé, héçe UN or body ókkol loi onora taallukat baraibar hotá hoiyó, onora nozoriyatore share gorí aró. Héndilla nozoriya share gorí taallukat barai Rohingya koumore uore mikká tulibar hotá hoiyó de yíanor zodi buzai di faro de óile. Toi foila cúru zodi buzáibolla saidde óile, gelde 70-80 bosóror mazé Bormaye añáráre zulum goríyore, ehón mirasor mazé hótun añáráre mosola diyore giyé. Bilkul. Baiththá gorí buzái sailé. E miras óiye de añctho doccó kuttha asé mirasor. Foila miras tará añáráre di giyé de, óiye de ki añáráre bewotoni gorí félaiye. Añárar zomin, ze añárar baf dadi zeén zomin accíl, yián añára tuli félaiye. Ji. Toi yián mosola, yiánor hál goríbolla. Ibá óiye de añárattú bicí dhoóñr ekkán mosola, héndilla añárattú identity loi félaiye, añárar zeén foriso asé, híyan loi félaiye. Gelde 70 bosór ma añárar fuainde fonná fori no fare, education loi no fa, aijja añára beggún dorbedor ói giyói, añára 1% ot aijja añára fonná foijjá nái. Bilkul. Ibá areggúa mosola. Bilkul. Toi añí ibáre miras hoóidde kiyólla buli hoilé, miras hoóde yián to ekkán bála jinis. Ke maa bafe hodún zomin, goru zomin, goru sóol raikké zomin diye hín diye. Toi añárar maa bafe añáráre hon, ya añárar dadaye añárar maa baforé diye, añárar maa bafe añáráre diye. Dadattú zomin accíl, yián hári loi félaiye, utíyo begór ói giyói, ibáyo begór ói giyói, ibáyo begór ói giyói. Bilkul, bilkul. Ibáttu identity accíl, ibáttu identity nái, ehón ibáttu identity nái, bilkul, endilla, beggún endilla añára. Ibá mani añára mirasor mazé faidde, wirasotor mazé faidde mosibot ókkol. Ji. Héndilla añáráttu bout dilla jinis ókkol asé. Iín beggúnoré muúntu rakíyore mosola yiánor hál ki óit fare? Ji. Añára Bormare, Bormar azadi ók, ya Bormar mazé hók fa ók, ziíne ók goi. Ji. Yián añára faiyum de hoóñtte. Aidde 10 bosórot, aidde 20 bosórot, aidde 30 bosórot, ei didin foijjonto añárattú ki boói táa foredde, aró tinnúa sairgúa nosol hótom gorí féla foredde. Ji. Iín beggúnoré saiyóre Rohingya project zibá asé, ibáre tortib diya giyé de ki buli hoilé, zendilla niki honókka de dec bonibar agottú keda nozoriya foida ówa age. Ji. Honókka de, honókka company foida óibar agottú, honókka de jinis banaibar agottú keda nozoriya foida ó. Dóro, ji, ze niki plane banaiye, íbaye age yáttu 100 bosór agottú báfi félaiyé de ki endilla keda plane táa foribó, zendilla hoitor uñrer, héndilla añára uñri faijjum, hé hoiyóre. Ji. Ei yián ma ham gora foribó. Hóab age tuáñr hóab deka foribó. Bilkul, bilkul. Ei koum ibáttu hóab nái. Zendilla niki honókka de plane zodi uñrer de óile, plane híyan uñribar somot dóro yián Kuala Lumpur ottú uñrer, yián zodi Turkir mazé fora fore, noóile Saudi Arabor mazé fora fore, yián set gorí uñra foribó. Ji. Añára Arkanottú neillí hoçé fora fore de yián añára hoi no fari. Bilkul. Añára ekbar Bangladec zargói, Bangladece loraile Pakistan zargói, bilkul, Pakistanottu loraile, bilkul, Saudi Arab zargói, bilkul, Saudi Arabottu loraile aró zagat zargói. Endilla dorbodor óidde kiyólla añára destination set nái. Toi añára ehón Rohingya project or mazé ekkán jinis añára aiyédde 20 bosóror bútore añára ki gorí faijjum de? Ji. Achievable ki? Inore muúntu rakíyore Rohingya project or añára uggúa dhoóñr uggúa master plan banaiyí, uggúa koumore hóab diyí, uggúa koumor hóab ibáre, uggúa nozoriya ibáre muúntu rakíyore, ya ibáre añára one by one keéngorí ore banai zaiyum. Ei jinis iín añára ehón UN loi discuss gorír, Geneva ma giyé de hotá iín hoiyí. Ji. Añára tuáñra to hórat magibolla aiccé de noó. Ji. Tuáñra añárar hórat no diyo. Añárar zibá niki nozoriya asé, aiyédde 20 bosór, 30 bosór, ibár mazé building or mazé process ibá banaibolla. Añárattú keda mumika 20 bosór bade keda building bana forer, ji, koum ibáre bana forer, ibáre education diya forer. Añára ya already hotá hoibolla aiccé de noó, tuáñra añára already ei mazé stepping stone di felaiyí, foila block bogora di felaiyí, ji, inor añára buniyad dhali felaiyí. Buniyad inor mottú tuáñra ki goríbolla soódde, añára ki goríbolla? Tuáñra 13 lak manúic Bangladecót asé, 4 lak manúic Saudi Arabot asé, ar 2-3 lak, ji, eçé asé, ji, Malaysiar mazé añárattú eçé 2 lakor hañsá asé, foóñsai giyé. Ji. Inor tuáñra honó fottí din bát hábai no faribá. Bilkul. Ar Bangladec zibá asé, ibá hon añárattú uggúa zibá niki English or mazé pressure cooker buli hoó. Gusto mas diyóre ibáre zodi sula dóra dile, ibá saf hízi zagói. Bangladec hoó de yián ehón pressure cooker. Entú honó engineer no nelibo, entú honó doctor no nelibo. Tuáñra fonnái foitto no dile, ítara fuainde elaj gorí no fare de, bilkul, fuain mumika zai hóraf ói zaibo goi. Bilkul. Hóraf óile baade tuáñra hoó de hóraf óiyo. To inore añára uggúa lamba nozoriyare rakíyore tarár lói uggúa share discussion. Ke añára yó alhamdulillah añárar bútore kessú kamiyab manúic ókkol hon, añárar koumor bútore UK ttu, America ttu kessú manúic toiyar óiyore aiyér. Ji. Tuáñra beggún loi miliyore uggúa lamba nozoriyar mazé ham gorí, e sirif añára fatti diya ham ín bon gorí di félai. Eén gora forer, héen gora forer, oón gora forer, ín óilde fattiya. Ín beci zoruri, añárattú aijja bát háibolla nái. Ji. Lekin aijja bát háibolla nái de yían loi boi tákile añára aiyédde 5 bosór, aiyédde 10 bosór, ín keéngorí goijjum? Tuñí Malaysiaré soó, Turkiré soó, yíattu 40 bosór age iín zoñl accíl de hodún dec. Eçé hodún kessú lidar ókkol aiyóre, aiyér de 20 bosórolla, aiyér de 30 bosórolla hodún vision diyé. Héndilla añára uggúa ehón Rohingya projector mazé uggúa vision di dibo ki, 2035or bútore, 2035or mazé añára ki gorí faijjum de, ki ki hásil gorí faijjum de. Héntu Allah dile duwá sairgúa project already hásil gorí félaiyi. Zibá niki digital identity hoó, íbar añára buniyad bogaraiyí, Rohingya token hoó de íbar, fottek ekkán ekkán jinisor mazé time táile discuss goríyum, lekin ín beci boro ekkán planor hissa, zibá mazé gorí za forer, ar vision íba uggúa jinis, héndilla uggúa Rohingya football hoó de íba uggúa jinis, Rohingya, ín óilde beggún buniyad, ín óilde beggún rukun, Arkan banaibor, ín beggún rukun, Arkanor uzu zaibolla buli. Ji, cúkuriya, ji, Muhammad Nusaf, one beci cúndor gorí buzái diyo. Híyan to zodi añí onottú arekkán sual zait no mone hoó de, yían óilde one Europe sófor goijjó de, íbattú aibar somot one Turkir mazé yó, Turkir foreign ministry mazé yó one meeting duin goijjó de, hagiyé zodi híbar babot añára kessú share gorí faro, en hoó de. Toi Turkir mazé ziya íba zagiyé, íba óilde Rohingya projector iín uggúa gura duniyar mazé global uggúa giya soler. Toi Rohingya projector loi ehón aij foijjonto beci boro boro university ókkole ham gorer. University of Tokyo, Japan ottu, Osaka University, Washington University, Tilburg University, Singapore National University. Ehón añctho doccán university añárar fúañti mili ham gorer. Tará dekér, íba loiyóre koum íbar kessú moksod de, monzile moksod bodolibo de. Ei kessú dekér de hétolla buli ítara honó noóile fol de, ar tiañ diyóre tuñí ítara aní fare de endilla mane noó. Tará sirif nozoriya loiyóre, tuáñr vision ki? Tuñí ki goríbolla soódde? Aijjó 50 bosór bosór ki goríbolla soódde? Toi añí de beci maincóre hoói, íba project añár zindigi furai baade to kamiyab, ki hoó de, mukammal no óibo. Íba uggúa dhoóñr uggúa building, hodún dec endilla asé de, zendilla niki nozoriya dekké, dec ín tará besara inde no deké. Tará mori baade toi añára íba endilla uggúa project toiyar gorí de, ze project añár maybe añár hoyator mazé añí no dekí. Ettór uggúa project íba. Toi en óile íba añálla buli buli gorí de no íba. Ehón asé de ínolla gorí de, aidde 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór. Hámica ekkán añí hotá hoói. Yián óilde ki, Rohingya añí aibar agottú accíl, añí duniyaittú zaigói baade yó Rohingya táibo. Hén óile project íbattú añí zaigói baade yó táa foribó. Íba óilde legacy. Uggúa nosolottú areggúa nosolot fara foribó, híba nosolottú areggúa nosolot. Zedin niki dec añára dóro Malaysia asé, Pakistan asé, Saudi Arab asé, dec ín zen tará banaiyé tará no deké. Tará hótom ói giyói, lekin dec ín solat asé. Endilla jinis añárattú, hand over añárattú zendilla niki uggúa nosol bai nosol problem ore añára ki gorí buli hoile miras mazé dir. Héndilla añárattú project banaiyóre hon añárattú miras mazé diya foribó. Inshallah. Bhumika dibolla. Te Oxfam héçe uggúa Turkir mazé uggúa Oxfam asé, zen tará niki Oxford University tole ham gorer research gura duniyar mazé. Hon hítara yó Rohingya project or mazé focus gorer, íbaye hondilla gorí koum íbare, koum íbar mustakbolore, future ore keéngorí bodoli faribó de, ore yián ore ham gorer, to tará yián mazé beci interest loiye. Ítara hoódde ki añára beci hotá ókkol fúinni gura duniyar mazé, tuáñrar beci issa hotá hoóide ki buli hoile, zedún maincé tuáñrar bútore hotá hoó hín hoóide ki, añárar marer, haçer, dórer, thík asé, beggúne buzí faijjí, haçer, marer, zendilla, ehón gora foredde yián ki? Ar tuáñra ki goríba de, solution ki, yiánor hal ki? Te hínor uore ham gorí diri hon, uggúa óilde hotá, ar uggúa óilde hínor uore buniyad dhalon. Te ze project, alhamdulillah, ehón sairgúa fañsgúa project asé, sairgúa fañsgúa project Allah dile international level or mazé. Ji, Muhammad Nusaf, onor beci cúkuriya, onor baiththár mazé buzái diyo. Yar bade onor hamor bútore arekkán ham hoiyé de, yián óilde archiving. Archiving or project o one solor buli hoiyó. Híbar babote Malaysia mazé uggúa dhoóñr workshop soille, archiving ar de defect or babote, inshallah añára archiving hoódde íba ki ar híba hoóñtolóte cúru goijjó, yiánor sual onottú añára zaniyum. Híyar agottú añára ekkán, añára areggúa baiththá gorí ar areggúa break loiyum. Inshallah híyar bade añára sual yián loibolla kucíc goríyum. Ji, añára arek motto wafes aiccí, yar age sual di gelam de yián óiye de, one uggúa archiving or babote hotá hoiyó. Archiving hoódde híba ki, ar híba onora hoóñtolóte cúru goijjó project híba, yián zodi baiththár mazé buzái di faro de óile. Toi Rohingya archiving hoódde ei jinis to añára cúru goijjí de 2 bosór óiye. Ji. Lekin híba añára publicly announce no gorí, maincóre no hoói, lekin kissú maincé añárar babote hoi fare, yián óilde ki, Ar Vision or fúañti añára beci maincóttu bout dilla material ókkol fai, zulum goijjé de, haitté de, dóijje de, video ókkol asé, photo ókkol asé, héndilla hóbor ókkol asé. Iínoré zodi tuñí sirif hóboror mazé solao de óile, Yián sirif hóbor foijjonto táibo de, midiya foijjonto táibo de. Ar midiyar kilipore dhoóñr kourtor mazé, mane uggwá evidence hísabe, sobut hísabe estemal gorí no fare. Te íbare goríbolla buli óre hodún torika asé. Te añára zedukkún midiyar mazé daháiyi, ín sirif uin daháiyi de, zenne niki dahá forer. Yáttu añárattú endilla endilla hon material ókkol zoma óiye, gelde 2 bosóror bútore Allah dile. Toi sirif material zoma goille no óibo, dóro tui uggwá video faiyó, híbar mazé fulice guli mare de lot faiyó, tarfore maincóre, Bormar hókumote zulum gore de lot faiyó. Toi íbar uggwá metadata buli hoó. E video wa hone shooting hone goijje, hon zagar mazé goijje, hon farar mazé goijje, hotunor mazé goijje, mare de íba honnúa, zibe fiça háiye híba honnúa. Ín óilde metadata, ek nombor. Dui nombor óilde endilla hodún technology asé, dhoóñr dhoóñr university mazé ya dhoóñr dhoóñr company ókkol, zibare niki hoó de forensic, video forensic. E video ware loi zaiyóre computer mazé gola diyóre check goríbo. Íba hono maincé jali goijjé né, íbar mazé hono video gola diyé né, íbar mazé hono audio gola diyé né, íbare hono lagge, lora sora goijjé né. Íbare hoó de forensic. Toi íba forensic goríyóre tuáñrttu video íbar report ó táa foribó, e video íbare hono lora sora no gore. Ar video íbar mamala yián endilla, ín beggúnore zoma goríyóre collectively uggwá sobutor cokolor mazé bone. Ziba ICJ mazé mamala ór, sab mazé era ICC mazé mamala óibo. Héndilla aró bout dilla international jurisdiction ziba goijjé. Toi endilla endilla zagar mazé sobutor la buli óre beca beci zorurot foribo. Toi añára íba uggwá Rohingyar bútore full e project cúru goijjí gelde 2 bosór lóti óre, 2017 lóti cúru goijjí. Íba hontarar collaboration or mazé goró íba ki? Toi íba gorí de añára uggwá US or mazé uggwá beci boro organization asé, Witness buli hoó, zen tará niki héndilla Syria mazé zulum gorer de hínore archive gorer, héndilla oinno oinno decor mazé archive gorer. Toi tarar expertise ókkol loiyóre, kiyólla añára hono beggún jinis no zani. Toi zane de hín loiyóre miliyóre ham ín gora foribo. International standard bonibo, international standard bonibo, bílkul, ar íbar uggwá sobutor tobkar mazé loi zai fari fán. Hei boide project. Toi e bosór lóti añára incállah íbar mazé public zair. Mane maincóre hoóidde ki buli hoilé, zen tarattú niki evidence ókkol asé, endilla endilla beci zoruri video ya photo ókkol asé, ítarattú zodi ino data yó asé, dóile hoóñtte goijjé hon, añáráre zodi defaçai faribo. Añára híballa uggwá alok gorí elaborate program ó goríyum, zibar mazé maincé añára loi keéngori mili ham gorí faribo de, yián añára hotá hoiyum. Ji, cúkuriya, Muhammad Nur sáb. Híyan ttu ze onottú ekkán jinis zaintam mone hoódde, ehón uggwá nuwa technology, deepfake or hotá one yó hoiyó, deepfake or babote. Deepfake hoódde híba ki, ar híba Ruáingar loi ki taalluk asé? Toi deepfake hoódde e jinis íba uggwá noiya technology. Technology mane technology hoódde íbare buza foribo. Technology hoódde íba sirif computer mazé goré de íba no. Íba uggwá technique, uggwá torika. Technology mane híbare ze computer mazé goré de uggwá torikar technology hoódde. Toi deepfake hoódde yián óilde añárar hotár mazé óilde ki buli hoilé, mane, sobutore golot torika loiyóre pec gorón. Pec gorón, ji. Ar sobutore banon, mane héçe bútore deepfake or bútore hoódde, deep mane beci murhai, fake mane nokol, jali. Nokoli gorón, jali gorón, hé. Toi mane beci murhai ere jali gorón, yián nokoli gorón. Yián óilde deepfake. Héçe bútore hotorilla ham ókkol asé, añí onore buzai. Ehón añárar loi taalluk asé de ki, dóro, Bormar mazé hodún endilla ham goijjé, zennán niki Hindu hodún aniyóre, matá hor finaiyóre, nizor gór nize petrol mariyóre, oindore de fura di, fisóttu hodún foto maijjé. Ibare hodún stage, iba gura show banai de tara. Ibare foto in banaiyóre gura duniyare dahar, Rohingyar ga Rohingya ye nizor góror oindora diyóre, zola diyóre, petrol mariyóre. Maiyafuaindor matán hor furai, dostarhánar, ji, bilkul, ji. Ibare dahar. Lekin ibare añára mota kengori detect goijjí, maiyafua ibe zenne niki matá hor fini, ekkán dostarhána. Dostarhána, añára hána hái de endilla ekkán, endilla hon ki añárar bútore matá hor no fine. Endilla hon añárar bútore maiyafuainde hon, hendilla gori ora tai hor no fine, zendilla Hinduye fine. Inu beggún aste aste ekkán ekkán fotore sai bade, sirif fotore uggwá zomana accíl. Zin tuñí dekór, zin tuñí fúnor, hínore tuñí biccác zai fariba. Zomana íba hon giyói. Toi híba uggwá asé. Yá bade dóro Aung San Suu Kyi dilla uggwá maiyafua, ziba niki tuñí kengori yiánore fake hoiba. Íba gura duniyar modde uggwá Nobel su fai. Mochúr ekzon hasti. Mochúr. Ar híbar fisóttu manúic asé, beca beci. Híba ye hoódde ki genocide no, híba ye hoódde ki ere maiyafuaindore rape no. Toi uggwá public opinion ore, maincór opinion ore manipulation goron. Héndilla dóro Islamor bútore dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, golot golot fotuwa diyóre, oi musolmanor nam borbad gorí félar, endilla uggwá torika asé. asé. Aite aite aste aste ehón computeror mazé bout dilla gorí fare, dóro, tuñí añí iyór mazé boiccí, yiánoré computeror mazé loi zaiyóre, tuáñr Amerikar razar foto tuáñr matár mazé di fare, añár matár mazé ar zonor foto di fare, ei dunuwa manúic fúañti boiccí fán gorí óile computeror mazé gorí fare. Ji, ji. Aite aite ehón eddur aigiyé de technology híbar mazé, iín hotorilla torika ókkol asé deepfake goríbolla. Ji. Ehón añára videor mazé hotá hoir, edduror mazé añí hotá no hoi de híinoré abas diyóre, abas bodoli félai fare. Ji. Tarfore cókol bodoli félai fare. Yar mazé dóro Amerikar razar, noóile Malaysiar razar foto, tuáñr razar foto, iín beggún matát lari félaiyóre ehón iín di félai fare. Bilkul mane forok gorí no fare. Bilkul forok gorí no fare de híndilla technology foóñici goi. Te endilla añctho dóijjilla asé. Uggwá óilde stage, uggwá óilde manipulation, maincór, publicor giyare dóla, ar uggwá computer loi gorón. Héçe bútore añárar bútore uggwá ehón zibá Rohingyar bútore yó asé, híba óilde afuwa gorón. Afuwa. Dóro afuwa hoó de íba uggwá jinis, híba hakikot, hakikottú maincóre dure loi zon goi. Sai siti ók goi, ar manúice añárar maincór bútore yó jinis yián buzí no fare. Añárar ittú yó problem asé ehón gura duniyar mazé. Zibáre niki hoax buli hoó. Dóro, yattu hot bosór age kessú maincé zodi buzíbolla sailé, Saudi Arabor mazé uggwá jinis neille, hóde juggi machine uggwá asé, machine íbar bútore hodún endilla hodún chemical fa, íballa tuáñtte 1 lak tiañ dile tuáñr juggi machine íba añára kiniyum. En hoiyóre manúic fool ói giyói. Héndilla Malaysiar mazé uggwá hóde ki eçé uggwá gura mikká asé, Totteng boinne, Totteng neille en hoiyóre íba uggwá nela félaiye. Ar motta hóde fíin uggwá manúic uggwá hóde, ki hóde, Kuranor mazé hóde theng diye, baade tarfore hóde theng fuli giyé goi, uire hotorilla afuwa ókkol, foto ókkol banaiyóre, ziyán niki hakikottú beci dure ar motta zaiyóre, zibáre Arabir mazé ashiya buli. Héndilla añárar bútore hotá dóro, ar vision uggwá time mazé 2 bosór age bon ói gil goi, bon ói gil goi de añárattú kessú tiya foicá forin mamela ói, añára tará kulli. Beca beci maincé afuwa goijjé de ki buli hoilé Bormar hókumote bon gorí diye, en gorí diye. Ar endilla aró beca beci mosola asé koumor hotá. Óiya noiya hotáre hakikotor mazé bodoliyóre. Uggwá manúic ekkán ham goijjé, ham yíanor ar dilla motolob nelaiyóre. Uggwá maincé gomolla hoiyók, ya hórafolla hoiyók, ei mumikká zaiyóre ki boni zagói jinis yían, mani ekkán dhoóñr ekkán afuwa boni zagói. Afuwa yíanor zoriya kessú maincé biccác za. Toi endilla afuwa ókkol bout dilla gorí baade koumor bútore ekkán ki foida ói zagói buli hoilé, ya honó uggwá maincór uore ekkán zulum ói zagói, musibot ói zagói, óiya noiya hotáre ekkán afuwa banaiyóre, ar añárar maincé yó, endilla añárar manúic no, gura duniyar mazé mosola íba buli hoilé íba soler, president íba ekkán endilla hotá hoiye, hoiyóre ekkán musibot gore, endilla ehón endilla example ókkol asé de, zeçé niki dhoóñr dhoóñr companyr malike háilla loi diyóre tuáñrare añára 5 dinolla buli cutti dilam hoiyóre video banaiyóre, zeto lama diye, manúic hamor mazé no za, hoto billion dollar nuksan ói giyé, direct computer ot goijjé de. Toi ehón etolla ze niki hóbor ekkán fa, hóbor yíanore check no goríyore, mumikká donnan híballa yó nuksan, mumikká fúnibo de itaralla yó beca beci nuksan. Toi iínore afuwattú basibolla buliyóre, stage ottú basibolla, golot zagattú basibolla, toi íbar uore ehón íba uggwá noiya torika jinis uggwá boni aigiyé goi. Tuñí dekí baade, sai baade, tuñí biccác no zai no faro de, hén halotor mazé añára ehón fori giyé goi. Íbar uore uggwá ekta beci zobordos workshop óiye, añára híbar uore ehón ham gorir. Take ar yíanor torika híyan loi koumore yó jinis yían buzáibolla saidde. Añárattú yó endilla afuwa, ashiya ziín asé, propaganda, iínottú añárattú basibolla buli kucíc gora foribo. Honó ekkán information faiyé de óile yían biccác zaibar agottú tuáñttú check gora foribo. Endilla bout torika ókkol asé. Añára incállah samottú zibá niki deepfake or uore uggwá video banaiyum. Keéngorí uore honó ekkán mosalare yían hakikot ne naki nahok, yíanore buzíbolla. Íba foto ók, íba video ók, ya hotá ók, keéngorí uore basiba. Ji, bilkul, cúkuriya, añárar Muhammad Nur sáb. Ji, añára ar time ó beci no loiyum, beci lamba ói zargói. Onottú ahérottú arekkán jinis zainto mone hoódde, one zetukkún hamor hotá hoiyó, zetukkún project or hotá hoiyó, iín beggún uggwá koumor uore mikká tulibolla lage de, zoruri lage de, endilla hodún project. Te onor endilla koumi project iínottú koume hoóñtte faida faibo de híyan tuñí dehór. Híyanor fúañti fúañti zendilla niki Malaysia ye 2000ot, yattú 20 bosór age hé time or Prime Minister accíl de Tun Doctor Mahathir Mohamad uggwá vision dil, uggwá nozoriya dil, añárattú 2020 mazé endilla ekkán dec bana foribó. Héndilla Saudi Arab óiyo yar bútore uggwá ítara vision diye 2030, añárattú 2030 or mazé endilla ekkán dec bana foribó en hoi aró. Héndilla onoyó Rohingya project or uggwá vision diyo 2035 en hoi. Te ibár mazé añára hoddúrot foóñsi faijjum de híyan zodi ekkána gorí aró buzái di faro. Ji, bilkul. Fore cúruttu yián añárattú buzí fela foribó de yián ki buli hoilé, añárattú honó ekkán ham goríbar agottú monzile moksódore set gora foribó. Bilkul. Monzile moksód zodi tuñí set no goró de óile, tuñí honó mikká foóñsi no faribá. Ji. Dóro, añárar beci issá hotár mazé dó asé, bar kule nelibar somot no bafe, neli bade bafe de hoçé zaiba, hoçé, bilkul, bafiyum de honó mikká zaibolla buli. Ji, ji. Héndilla goille ham no óibo. Etolla añára uggwá target set goijjí 2035. 2035 or mazé koum ibáttu ki ki jinis fa foribó de, ki ki jinis gorí fariyum de añára. Ji, ji. Héçe bútore añára already tinnán jinisor uore ehón ham cúru gorí di felaiyí. Ji. Yián óiye de ki, foila cúruttu uggwá Rohingya koumolla añára ekkán digital identity. Ji. Yián honó nationality no, yián honó ki hoó de arekkán decor mazé tuñí tái faribá de, yián no tái faribá de, héndilla jinis no. Ji. Digital identity tuáñr ekkán forisoy óibo, forisoy yián loi tuñí kessú banking service, tuñí online business gorí faribá, kessú ham sam gorí faribá. Ji. Zibá niki añárar ehón duk fair, añára kiyólla buli duk fair de, añárattú ar zonottu hórat maga foré de kiyólla, añárar maincé ham gorí no farer, thiañ receive gorí no farer, thiañre de farer no farer. Ei jinis ibáre añára Rohingya project or mazé uggwá target di, héndilla fonna asé, abar héndilla education or mazé training center kúliyum. Ji. Ar añára aiyédde 5 bosór, 10 bosóror bútore hodún fuain Rohingya programmer keéngorí banaiyum, website developer keéngorí banaiyum. Ji, ji. Ítara zaiyóre ar mota dhoóñr dhoóñr company zendilla Facebook asé, Microsoft asé, Google asé, eçé keéngorí ham goríbo, ítarar loi hotá hoir. Toi añárar main jinis óiye de ki buli hoilé ibár óiye de, ji, Rohingyare keéngoríyore uggwá nize théngor mazé thíyai fare de, aiyédde 15 bosóror bútore añára keéngorí thíya garaiyum. Bilkul. Añárattú zettót mazé ehón zomin nái, ji, añárattú zomin loibolla buliyóre manúic ziín asé, iín nize kúde zettót mazé théngor uore thíyai no fare, age añárattú nizottú théngor mazé thíyon nan beca beci zoruri. Ji. Ar thíyaibolla zetolilla tools ókkol lager, zetolilla saman ókkol lager, iín añára toiyar gorir, iín toiyar tákile tarfore dóro uggwá hotá baiththár mazé zodi tuáñre buzái dile, ji, tuáñttú ekkán business goittó mone hoór, ji, lekin tuáñttú business goríbolla zodi ekkán identity nái de óile, forisoy nái de óile, ji, tuáñttú uggwá bank or account nái de óile, ze zagar mazé business goríba, business or yián zodi duan tuáñttú nái de óile, ji, ar ze product tuñí besibolla soór, híba zodi nái de óile, tuñí kessú gorí no faribá. Gorí no faribá. Toi añárar ham óiye de iín beggún ki gorí don, sai samana toiyar gorí don, ji, take maincé zattú idea asé, íte digital identity r mazé register gorí, ji, uggwá online banking account kúliyóre, ji, yá baade online ekkán duan kúliyóre, zeni product and service besa forer, ji, tarfore uggwá jinis, yián ekkán dhoóñr uggwá hissar bútore uggwá gura asé hissa. Ji. Héndilla añárattú fottí 10 bosór, 5 bosór baade baade noiya noiya target ókkol diyóre, noiya noiya age za foribó. Ekkán monzil hótom ói zaile goi, arekkán monzil toiyar gora foribó. Yián monzil hótom ói zaile goi, arekkán toiyar gora. Héen gorí añára uçíyum de. Ji, ji, Muhammad Nur sáb, onore beci cúkuriya gora zar, one aijja ze zoruri hotágin toskara goijjó ar hoiyó, acá gorir yiánottú koume hámaka faida óibo. Ar héttin aró beci zoruri ziyán one ekkán nozoriyat diyó, incáallah añárar nozoriyat yián hoddúr mumikká zar híyanor babot añára thaime thaime endilla añára toskara ókkol gorí zaiyum. Ji. Toi onore aró mottó cúkuriya gora zar, añára aijjar hotá óiye de eddúr. Toi añára incáallah aró ek mottó endilla topic loi házir on foijjonto onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji. Jazakallah.